Jangan dikasih orang kan. Mana tangannya? Tangannya ngeblok. Dengan tahan pukulan orang. Ya, bagus. Ya, bagus. Dorong. Kakinya dorong terus. Dorong. Area ini nggak boleh pukul. Ini nggak boleh pukul. Ini nggak boleh pukul, ya. Kayak boleh. Yuk, cepat. Ya. Ingat stepnya, posisi tangan ya. Ayo, Atif ya. Jangan diam aja, Atif. Ya. Jangan ragu. Tepi, jangan kaki dia pula. Cuk terus. Tangkap peluk dia. Kalau orang mendekat tu, peluang ada mendekat ha. Ya, terus ya. Ya. Mounting terus. Ha, boleh pukul untuk mula. Ha, boleh pukul. Untuk membuat dia dulu pukul dulu di pipinya. Ya. Ha, shoot. Kunci pinggangnya. Okay, stop. Up. Bagian. Ayo cepat waktu berjalan. Dah cepat. Go. Ayo nanti. Grab. Jangan dikasih orang kan yang dikasih. Kontrol. Kasih. Apa itu? Kenapa? Apa? Kira keluar ilmu tadi. Jangan diam aja. Mana bandingannya? Takedownnya mana? Boleh pukul mukanya. Kunci pinggang. Yuk, go. Masih lama. Cepat, jangan kelamaan. Okay, baik. Foul. Ya. Jangan diam mau dicok itu. Boleh pukul dulu Pak Jim, pukul dulu. Ha. Nah, ini boleh pukul nanti. Bukan cuma Kunci pinggangnya ngepres Pak Jim, ngepres dengan badan Pak Jim. Ha, kempres. Lagi. Ayo, ada waktu 1 menit lebih lagi. Jangan tidur. Cepat. Go. Ayo di, mana? Awas, nah. Ya. Jangan cukup baca. Awas, kena coba di. Stop. Ayo. Ayo, cepat. Waktu sikit lagi. Cepat. Go, what? Iya. Oh, terus. Okey, go. Ya. Blok Pak Jim. Ya. Blok. Ya.
Kunci leher nyadu ke ketiak Pak Jim. Belajar cara keluar. Cara keluar kita belajar. Kita belajar cara keluarnya itu di mana. Stop.